La belleza de la cascada del vino. Elimaria, estoy en medio de una grabación, por favor. ¿Que si está fría? Mucho. Demasiado. ¡Saluden al lente loco! ¡Ey! ¡Saluden al lente loco! No sean tan carismáticos. 50.000 huecos. Valió la pena. Pero valió la pena. Sí, valió la pena. Estoy grabando.